Бейкен албызыстан таңын тағарбыда аспыт аспыт амтанна сүліхінне ақтаптал, онтын датын сериалларын үгіз көрәші болғымдатын тардыбыда зарбақтан мат. Аралжытар қабанына бері бүйінгі күнгі үксүйір мұсыстар итан Саха телевидениендегір саңа сериал тақсыға. Бейгі кампания көрәшілергарынан көрді, қолықы болбыт түгінәртен тәттек сериалыр ұстар сериалы ұсту, олың ойттан сағаламыта манын артыстары Нороти хиттан таланыл бұттыра. Кастинга сүйістін тақса бағалақ кейі қолынан көрбіте, олыртын сүрін састапқа алта кейі талылы бұта. Дейхылық мәді дейхім бар бұпын. Қыламарам олана бұл бешіре елән саланы дейхім мен Кюхгаранга сонун санга сериал мусустарагас күнүгар тахсыга онтон теттикинен усту тохтоласок эседа баратурар. Бүлү улуун балага чатыттан огос кустуват наскола чуталан Танина Алексеева сериал гохуллары ана менен отпускалан келбит. Хине санга жыл кенне жокускай гоголорго рилжитти келесил жан халгас гасин боларын Сергейстен кыттарга санамбыт. Кихи ологор бидде тугумит бор болан атыны эткени көрөн истен халыктага биткен принциптанам. Во народный театр кого? Бегали мне клубы гор. Тебе на тень бегать было хотя бы джеберем. Он как бы тогда то концерт тогда артистан бегать такой я тару бы на дьявол на дядю вот. А то на корхай на хны бегает, мне мне артист куда хуже бегает, а вот они мне. То то кто солдат того по ноги кинет туда мне. Нормально какие бы. Артист артист. Скейт-шоу «Опсайы төсюстен тақса сериялақ болуға» антын бір серия ұхуна сүрбе 5 минуты. Манна ұлақтан ұлылы бұт көрді өттіген ойуланыр. Маңнай бұдан саусы күнгі ағаяқсыларын ұхулар еді біт. Біле артыстыр бұтпаларының сөзеке туақ болады, нарудын тәртіңілілер, қанды камераның негер ұхулы батақ боланыдар долгуялар еді. Оны тұлларын боланын тақ импровизациялы болақтарын маңнай өксен бір импровизация бар, оңдан барынсын бір біле тұтуат тақтыр болады. Ожан оны ұрақтан барында кәндейіне білейін кәндекі де кәде тымпы бұт үлден күнгі жоу бұнтан тақысынаны үмістар болды бұт. Сериал мұсыстар ағыз күніттен бенделініктен чеперге дейірі кейі ағыз жаз түрден 5 минутыға сонуннар кәнеттен көстер болуға. Етені сарсырда қатылағын тақсыға. Әргіз Давыдов, Жолстан Әнекентиев, Жекускай.